La Malaisie est un pays divisé par la mer et uni par la jungle. Des montagnes enveloppées de brume, des rivières qui serpentent à travers les mangroves, des forêts tropicales plus anciennes que l'Amazonie, des grottes calcaires s'ouvrent sous des canopées gigantesques, des îles coralliennes parsèment ses rivages. Dans ces labyrinthes vivants complexes, la nature sauvage trouve encore la place de respirer. Ici, sur cette terre, la lutte pour la vie est aussi implacable qu'ailleurs. Dans la forêt tropicale, un tigre de Malaisie a repéré sa proie. Plus loin, un cerf sans barre broute au bord d'un ruisseau dans la forêt. Ignorant du fait que la mort rôde dans les sous-bois, le tigre se tapit, moustache mobile, les pupilles se contractent, la jungle retient son souffle. Puis, un mouvement flou, un bruit sourd, un dernier cri étouffé par les arbres. Voici la vie en Malaisie, le dernier bastion de la faune sauvage. Ici, les rivières serpentent à travers les tourbières et les mangroves, unir les montagnes à la mer. Nulle part ailleurs sur Terre, des mondes similaires ne se rencontrent corail et canopées, prédateurs et pèlerins. La Malaisie est un refuge pour les survivants. Un ultime refuge où l'évolution poursuit son œuvre dans une rébellion silencieuse. Chaque lever de soleil apporte encore avec lui l'odeur de la pluie et du sang. Fleurir et se faner. Un nouveau jour se lève. La forêt de Taman Negara s'anime sous une épaisse couche de brouillard. L'air est lourd, saturé du parfum de la pluie et des feuilles mortes. Parmi des racines tordues comme de vieux os, une ombre se déplace. Des muscles enroulés sous une fourrure qui luisait comme du feu. Le tigre de Malaisie, Panthera tigre, jacksonien, avance avec une grâce gracieuse. Ses épaules ondulent sous son pelage rayé, chaque muscle vibrant au souvenir du mouvement. Il s'arrête. Le souffle de sa proie flotte encore dans l'air, léger, chaud et frais. Un cerf sans barre. Le tigre baisse la tête, les narines frémissantes, la langue effleurant ses dents. Ses moustaches se contractent tandis qu'il évalue sa position. Il se met à l'affût. Chaque pas est d'une précision chirurgicale, son poids se déplaçant avec fluidité grâce à ses coussinets qui s'enfoncent dans le paillis. Un calao chante une fois, puis plus rien. Il se fige, le regard fixe droit devant lui à 50 pas. Le cerf broute, indifférent à tout. De la vapeur s'échappe de ses flancs et des gouttelettes de sueur perlent sur son front dans la lumière humide de l'aube. Le tigre approche furtivement. Sa queue frémit une fois. Puis, un éclair orange et noir jaillit des sous-bois. La forêt est en pleine effervescence. Le cerf bondit, soulevant des nuages de boue sous ses sabots, mais la charge du tigre est un arc fluide et continu. 3 foulées, les griffes s'enfonçant profondément, les mâchoires se refermant sur la gorge. Le silence retombe, seulement troublé par le dernier souffle lent de la proie. Un instant, il contemple sa proie. Puis il commence à se nourrir. Les muscles de sa mâchoire se contractent rythmiquement et l'odeur du sang se mêle à celle de la pluie. Lorsque l'orage éclate, d'épaisses gouttes s'abattent sur son dos avec un rythme régulier. Il relève la tête, clignant des yeux sous l'averse. Le cadavre fume sous l'effet de la fraîcheur soudaine. Elle la traîne sous un figuier, à l'abri des charognards. Puis, il boit à un ruisseau peu profond. Sa langue effleure la surface et le reflet se brise. Satisfait, il s'allonge dans la boue, sa queue frémissant au rythme du tonnerre lointain, il s'endort paisiblement. À midi, la chaleur s'intensifie à nouveau. Les cigales chantent. Ses oreilles frémissent pour chasser les mouches, mais il ne bouge pas. Autour d'elle, les fourmis reprennent leur marche sans fin. Les papillons voltigent comme des pétales vivants. La vie continue, prudent, vigilant, sachant que leur souverain dort. À la tombée du soir, le tigre s'éveille. Sa faim s'apaise et un nouvel instinct se manifeste. Il patrouille les abords de son territoire, marquant les arbres de son odeur et de ses griffes. Lorsque la lune est haute, il se dirige vers la rivière. Quelque part, une tigresse est passée quelques jours auparavant. Son arôme persiste. Il renifle, grogne doucement et frotte son visage contre un arbre. Il est sans sa propre marque. L'excitation monte en lui. Il suit sa trace dans l'obscurité,
furtif et patient. La nuit, il se déplace comme un fantôme parmi les fougères et les lianes, traverser les cours d'eau, ignorer la faim, guidé uniquement par l'instinct. Quelques semaines plus tard, les petits naissent dans les sous-bois, 3, aveugles et minuscules, leur pelage déjà marqué par le destin. La tigresse les cache sous un enchevêtrement de racines pendant des mois. Elle ne les quittera jamais, se nourrissant de petites proies. Leur survie est incertaine. Seul 1 sur 2 vivra assez longtemps pour errer seul, les saisons changent. Les pluies font déborder les rivières, les fruits abondent et la forêt se pare d'une végétation luxuriante. Le tigre mâle regagne son territoire. La nuit venue, son rugissement résonne dans la cime des arbres. Rares sont ceux qui, l'entendant, réalisent qu'ils perçoivent la dernière voix d'une dynastie. Le dernier et véritable roi des forêts de Malaisie annonce qu'il est toujours là. Pendant ce temps, le crépuscule filtre à travers la cime des arbres au-dessus de la vallée de Danom. Les derniers rayons du jour se fragmentent entre des rideaux de brouillard. L'air est dense, le parfum des orchidées et le musc de l'écorce humide. Dans les hautes branches, là où peu de regards s'aventurent, quelque chose bouge. Une ligne ondulée dans les feuilles. C'est à peine perceptible. La forêt se tait lorsque le fantôme entame son règne nocturne. La panthère nébuleuse de Sunda, Néophélis, dit Hardy, glisse le long de la branche, le corps bas et la queue ondulant comme de la fumée. Son pelage est une tempête de gris et d'or, parsemée de nuages pâles qui diffusent lumière et ombre, le camouflage parfait. Ses pattes sont larges, ses coussinets doux et silencieux, ses griffes recourbées et acérées comme des crochets. Des muscles frémissent sous sa peau lisse, il n'appartient pas au sol, mais aux arbres. À ses pieds, une troupe de macaques à longue queue se prépare pour la nuit. Leur conversation s'estompe en murmures somnolents tandis qu'ils se blottissent l'un contre l'autre. Des queues qui s'enroulent autour des branches, des visages dissimulés dans la fourrure. Le regard du léopard capte son mouvement. De l'ambre en fusion, reflétant les derniers rayons du crépuscule. Il s'arrête, les oreilles dressées et les narines dilatées. Le monde autour de lui se rétrécit silencieusement. Il se tapit. La branche plie mais ne se brise pas. Ses pattes arrière se recourbent comme des ressorts. Observez le plus grand macaque s'agiter dans son sommeil, la tête penchée sur le côté, la poitrine se soulevant et s'abaissant, un battement de cœur. Un autre, puis il bondit. D'un mouvement fluide et continu, l'air se siffle. Un éclair de longues canines recourbées s'enfonce dans le cou du primate endormi. La forêt halète, puis retombe dans le silence. Le léopard atterrit en douceur, plantant ses griffes dans l'écorce pour se stabiliser. Il n'y a pas de lutte, seulement un bref frisson de mort. Il traîne sa proie haut dans les branches, loin des charognards qui rôdent au sol. Le clair de lune perce les nuages, argenté la cime des arbres. Le léopard se nourrit en silence. Ses mâchoires travaillent méthodiquement, arrachant la chair des os. Sa respiration est profonde et régulière. De temps à autre, il lève la tête, scrutant l'obscurité en contrebas. Il est seul. La solitude est un refuge en ce monde. Lorsqu'il a fini, il se lèche le museau. La nuit l'enveloppe à nouveau alors qu'il se glisse de nouveau dans l'ombre. Les heures passent. La forêt se réveille à nouveau. Des grenouilles qui coassent, le bourdonnement des cigales, le bourdonnement d'ailes invisibles. Il se déplace dans ce concert nocturne comme un murmure, sans jamais effleurer 2 fois la même branche. Sa queue, plus longue que son corps, lui assure l'équilibre, ondulant doucement tandis qu'il traverse le labyrinthe dense. Contrairement au grand félin des plaines, il n'a pas besoin de grands espaces ouverts. Son royaume, c'est la cime des arbres. Alors que les premiers rayons de l'aube colorent l'horizon, il descend vers un tronc d'arbre couché, couvert de mousse. L'air embaume la terre en décomposition. Il boite à une flaque d'eau peu profonde, ses moustaches frémissant à chaque vague. Puis il se glisse sous un rideau de fougères. Cachée derrière les feuilles se trouve une cavité où elle reposera jusqu'à la tombée de la nuit. Les semaines se transforment en mois.
Les pluies arrivent, baignant la forêt d'argent. Les arbres sont chargés de fruits et la vie foisonne dans la cime. Des calaos ouvrent des figues, des gibbons se chamaillent au loin et des écureuils filent entre les lianes. Le léopard les observe d'en haut, immobile pendant des heures, les yeux plissés mais fixes. Quand la faim le saisit, il se déplace comme un fantôme. Pendant la saison des fruits, les proies abondent, mais le danger n'est jamais loin. Il partage son territoire avec des pitons, des civettes et, parfois, un ours malais. Pourtant, aucun d'eux ne se déplace comme lui. Ses épaules se déboîtent facilement, sa colonne vertébrale se plie comme du bambou mouillé et sa glissade tête la première le long d'un tronc est aussi naturelle que la pluie. Lorsque la saison des amours arrive, leur solitude est brièvement interrompue. Le chant d'une femelle résonne faiblement dans la forêt. Il la suit, suivant son odeur entre les branches et les ruisseaux. Lorsqu'ils se rencontrent, ils tournent l'un autour de l'autre, leur corps se frôlant, leur queue ondulant lentement. Leur union est rapide, instinctive et éphémère. Une fois cette romance terminée, leurs vies se sépareront à nouveau. Des semaines plus tard, cachée dans le creux d'un vieux diptérocarpacé, la femelle met bas. Deux petits, les yeux clos, le pelage doux et fumé, déjà légèrement tacheté. Pendant des semaines, elle les déplacera un à travers la cime des arbres, cherchant sans cesse de nouveaux abris. Elle chasse la nuit, glissant à travers les lianes. Quand ses petits apprennent à grimper, la saison sèche est de retour. Les rivières se retirent et l'air vibre de chaleur. Les jeunes explorent maladroitement. La queue trop courte et les pas trop bruyants, elle leur apprend à rester immobiles au moindre bruissement d'ailes, à se fondre dans l'aboiement et l'ombre. Un seul faux pas et c'est la mort. Quand les pluies reviendront, les chiots auront grandi. La mer les regarde partir, ils disparaissent dans la forêt, chacun pour revendiquer un coin de ce fragile royaume. Pendant ce temps, la marée monte silencieusement à travers les mangroves. Il s'agit du bas, Kinabatangan. L'air est lourd et immobile, ce genre de chaleur qui vous pénètre jusqu'aux os, sous les racines enchevêtrées, là où la boue sent le sel et la décomposition. Une forme parfaitement dissimulée se cache à l'intérieur. Il pourrait très bien s'agir d'une partie de la terre elle-même, une spirale de muscles vivants, balance d'or et de bronze, toujours patient. Attendez. Le python réticulé, Malayopython. Le lézard réticulé, Arachnidus reticulatus, est le plus long serpent du monde. Sous la lumière tachetée du soleil, sa peau brille comme de la soie mouillée, et chaque écaille est bordée d'un réseau noir et or qui reflète le jeu d'ombre et de lumière sur l'eau. C'est un chef-d'œuvre de dissimulation. Un léger mouvement de sa langue trahit sa présence, sondant l'air à la recherche des vibrations de la vie. Les heures passent. La marée monte, l'eau trouble léchant les racines. De minuscules poissons filent entre les tiges de la mangrove et un héron rôde au loin. Le python ne bouge pas. La faim l'a rendu lent mais vif, puis un son. Le doux tapotement des pas sur la boue humide. Un varan d'eau, les écailles luisantes et la langue pendante chassent les crabes. Il se déplace, inconscient du danger mortel qui le guette. Le python se raidit, chaque muscle prêt à frapper. Ses yeux se plissent, fixés sur le flanc du lézard. En un instant, le marais explose. La frappe est explosive. Le python ouvre grand ses mâchoires, déroulant son corps comme un fouet. Ses dents s'enfoncent dans la chair, recourbées vers l'arrière et s'ancrant profondément. Le lézard se débat en sifflant, ses griffes déchirant la boue. Mais ses anneaux se resserrent. Des boucles musculaires se referment comme des bandes d'acier. Chaque respiration que prend le lézard est la dernière. Le bruit de la lutte s'estompe dans le silence. Le python reste longtemps ferme. Puis, avec une lenteur et une précision chirurgicale, il commence à se nourrir. Ses mâchoires s'ouvrent en grand, la peau glissant sur l'os comme un liquide. La tête du varan disparaît la première, avalée entière. Les muscles se contractent le long du corps du serpent avec un rythme lent et délibéré. Ce processus exige de la patience. À la fin, le python est bien gras grâce à son trophée. Elle se recroqueville à nouveau parmi les racines, à demi enfouie, les yeux mi-clos. Le marais s'immobilise autour d'elle, l'air lourd de la pénombre. Dans ses anneaux, le lent processus de digestion commence. Elle restera immobile pendant des jours. La chaleur et les réactions chimiques décomposeront les aliments. Son rythme cardiaque ralentit. Ce n'est que lorsque la forêt se refroidit avec la pluie qu'elle recommence à bouger. Les pluies annoncent le changement de saison.
les rivières débordent et inondent le sous-bois. Les poissons nagent là où les racines s'étaient jadis desséchées. C'est une période d'abondance et pour le python, une période de renaissance. On trouve ces couples dans les creux de vieux troncs d'arbres, abrités par les racines. La parade nuptiale est sans mots, instinctive. Les corps s'entrelacent dans une danse de force et d'immobilité. Le moment venu, la femelle se réfugie sur les hauteurs, sur un monticule de terre sèche au milieu des eaux. Là, elle dépose ses œufs, des dizaines, à la coquille molle et pâle comme le clair de lune. Elle s'enroule autour d'eux. Bien qu'à sang-froid, elles tremblent en contractant leurs muscles, ils se maintiennent au chaud. Les jours se transforment en semaines. La pluie tambourine au-dessus de nos têtes, les rivières sifflent et bouillonnent sous terre. Le python bouge à peine, le regard terne mais alerte. Elle perçoit la moindre vibration du sol, évalue chaque odeur dans le vent, à l'affût du danger. Ses œufs scintillent sous elle, cachés aux yeux des varans, des cochons et des autres habitants de son monde. Dès l'apparition des premières fissures, elle se détend légèrement, un à un. Les bébés serpents éclosent. De minuscules répliques, leurs écailles déjà parées du même motif doré, leur langue frémissante d'une curiosité instinctive, ils ne perdent pas une seconde. En quelques heures, les jeunes serpents se dispersent dans la forêt inondée. Tout le monde s'est déjà grimpé. Comment pouvions-nous nous attendre à... Comment attaquer? La mère les regarde partir, son devoir accompli. Elle ne les reverra plus jamais. Les jours suivants, la forêt s'assèche. Le python, redevenu svelte, glisse dans l'eau. Il se déplace avec une aisance déconcertante, son long corps effleurant la surface, tel un ruban d'or vivant. Des oiseaux s'envolent au-dessus de lui. Des singes hurlent dans les arbres, mais elle reste indifférente. Le fleuve l'emporte en aval. S'aventurer plus profondément dans la mangrove, de retour dans son monde d'ombres et de marées. La nuit tombe. Des lucioles scintillent dans l'obscurité, leurs reflets tremblant sur l'eau. Au loin, un cerf s'abreuve sur la rive. Le python le sent. La faim le reprend. Il se retourne, silencieux comme le courant, son corps se fondant dans les racines et la nuit. La chasse recommence. Pendant ce temps, l'aube se lève sur Kinabatangan. La forêt exhale de la brume dans le lent courant de la rivière. L'air est humide, imprégné de l'odeur de la boue, et le fruit est mûr. Le long de la lisière inondée de la forêt, les ombres commencent à bouger. Vaste, arrondi, des ombres qui respirent et un troupeau émerge de derrière le rideau de palmiers. Les éléphants pygmées de Bornéo, Elephas maximus, les bornéensis, sont les plus petites de leur espèce. Elles se déplacent silencieusement, leurs mouvements seulement interrompus par le clapotis de leurs pattes dans l'eau peu profonde. Leur ventre rond ondule et leur queue effleure les roseaux. Sa peau, grise ardoise et ridée, brille d'un éclat frais et humide. Ils sont plus petits que leurs cousins du continent, leurs traits plus doux, presque comiques, de grands yeux, une bouche délicate et une queue si longue qu'elle touche le sol. Mais sous cette apparence mignonne se cache une grande force. La matriarche mène la danse, ses oreilles sont grandes ouvertes, captant le moindre bruit, le chant des calaos, le murmure des feuilles de figuier. Derrière elle, les veaux pataugent dans la boue, piaillant de joie en retrouvant leur équilibre. L'un après l'autre, trompe tendue, ils s'éclaboussent dans une flaque d'eau jusqu'à ce qu'elle scintille de gouttelettes. Les adultes émettent un doux murmure, un grondement sourd, une communication silencieuse. Au lever du soleil, ils atteignent une clairière remplie de platanes sauvages. Les tiges se balancent au rythme des fruits, s'enroulant et tirant avec une force presque sans effort. Le craquement des tiges annonce le lever du jour. Les veaux observent et imitent, tirant maladroitement sur les roseaux, leurs petites trompes encore incertaines de l'art qu'ils maîtriseront un jour. Un jeune taureau utilise ses défenses pour gratter l'écorce d'un tronc d'arbre tombé. Alors que l'air s'alourdit et que l'horizon s'assombrit, le troupeau ralentit. La matriarche lève sa trompe, pressentant l'orage qui approche. Le tonnerre gronde dans la cime des arbres et les éléphants se serrent encore plus les uns contre les autres, leurs petits pointant le bout de leur nez sous le ventre de leur mère. La pluie tombe à torrents, tambourinant sur leur dos. Ils se réfugient sous un figuier géant dont les feuilles tremblent sous le poids de l'averse.
Leurs rugissements se mêlent au bruit de la pluie, profonds, résonnants et primordiaux. L'orage se calme et ils réapparaissent luisants, de la vapeur s'échappant de leur peau comme de la fumée de la terre. À la tombée de la nuit, le fleuve a de nouveau monté. Les grenouilles coassent dans chaque flaque d'eau. Les lucioles dessinent des lignes dorées dans l'air. Les éléphants se reposent près de l'eau, leur corps massif baigné par le doux clair de lune. Les éléphantaux sont couchés près de leur mère, la trompe enroulée et les oreilles frémissant d'un rythme onirique. La matriarche les observe, immobile et sereine. Elle écoute la respiration paisible de sa famille. Avec le changement de courant, au rythme d'un monde qu'il connaît depuis sa naissance, au fil des saisons, leur rythme de vie se calque sur celui du fleuve. Lorsque la sécheresse arrive, les eaux se retirent et les prairies s'ouvrent là où régnait jadis le déluge. Le troupeau poursuit sa route, suivant les sentiers tracés dans la terre par des générations. Les sentiers serpentent à travers la forêt, à travers des plantations abandonnées, à travers des champs où se rencontrent le monde des humains et celui des éléphants. Ces sentiers sont plus anciens que les cartes et la mémoire, transmis par le son, l'odorat et l'instinct. À l'aube, la matriarche se tient près d'un bosquet de bambous. Le tronc pressé contre le sol, elle perçoit les vibrations de la terre. Des échos d'autres meutes au loin. Son murmure profond porte à des kilomètres, une note si intense qu'elle résonne dans la poitrine. Un message pour des proches invisibles. Les veaux imitent ce son, leur voix plus faible vibrant dans l'air. C'est ainsi qu'ils apprennent, non par les mots, mais par la résonance, à travers le langage partagé de la terre. Au milieu de la saison, les volets convergent vers les zones de fructification. Les figues mûrissent en abondance et l'air s'emplit du doux parfum de la décomposition. Les éléphants mangent jusqu'à l'épuisement, jusqu'à ce que le sol de la forêt soit recouvert de graines. Ce sont les prémices d'une vie nouvelle semée dans leur sillage. Les veaux deviennent plus forts. Ils jouent sur la rive, imitant les hérons portant leurs petits et poussant des cris perçants. Leur mère les tolère patiemment. Un jeune s'aventure trop loin dans les roseaux et sursaute au bruit d'un plouf. Un crocodile glisse silencieusement à proximité. L'appel de la matriarche résonne dans l'air. Le veau reste immobile, écoute et revient. Au retour des pluies, la forêt est de nouveau inondée et les éléphants suivent le cours de l'eau jusqu'au haut plateau. La rivière, leur fidèle compagne, change de lit, mais ils ne se perdent jamais. Ils savent où les figuiers donneront leurs fruits, là où le bambou va pousser, là où des blocs de sel scintillent dans l'argile à nu. La nuit tombe à nouveau sur le Kinabatangan. La rivière scintille faiblement sous la lune, reflétant les étoiles. Des éléphants la traversent à gué, lentement et avec précaution, leurs petits à demi immergés et leurs trompes dressées comme des périscopes au-dessus de l'eau. Des lucioles voltigent autour de lui. Le groupe se déplace comme un seul homme. Lorsqu'elles disparaissent dans l'obscurité de la rive opposée, il ne reste que les vagues. Pendant ce temps, la marée respire à travers les mangroves de la côte est de Sabah. L'eau est sombre et brille sous un enchevêtrement de racines, l'air vibre sous l'effet de la chaleur. Un mouvement fugace balaie la cime des arbres. Une forme rougeâtre, nerveux, brillant sur le vert Synge nazik, nasalis. Les larves sont réveillées. Leurs cris résonnent sur la plaine inondable, graves, nasillards, absurdes et pourtant si caractéristiques. À midi, le soleil brille de mille feux, perçant la brume. La troupe se repose à l'ombre d'un figuier au bord de l'eau. Les mâles se reposent le long des branches, le ventre gonflé et la fourrure luisante de cuivre et d'or. Leurs visages forment une mosaïque de teintes roses et beiges. Et le mâle le plus imposant arbore la marque distinctive de son espèce, un nez charnu, bulbeux et tombant qui ondule doucement au rythme de sa respiration. Ce n'est pas un ornement. C'est la dominance incarnée, une trompette vivante. Les femelles se regroupent étroitement, leurs visages plus petits et plus pointus, tournés vers leurs petits. Les jeunes s'agrippent à la fourrure, leurs yeux disproportionnés par rapport à leur taille, observant le monde qui vacille à leurs pieds. La forêt est agitée. Une brise fait bruisser les feuilles et l'air est saturé d'une odeur de sel et de décomposition. D'un autre arbre, une troupe rivale répond à leurs appels, des klaxons courts et saccadés qui montent en puissance jusqu'à un crescendo. La tête de l'alpha se redresse, ses narines se dilatent.
Il répond par un rugissement presque comique. Sa poitrine se gonfle, le son résonnant dans la mangrove et effrayant une volée de hérons qui s'envolent. Un autre mâle s'approche. Plus jeune, plus fort, avec un pelage plus sombre sur les épaules, il soutient le regard du vieil homme. Un instant, la forêt se tait, puis il se déplace. Le challenger bondit en avant, faisant trembler les branches sous son poids. Le mâle dominant se dresse, les membres tendus. Leurs cris se mêlent, gutturaux, nasaux et profonds. La troupe se disperse vers les hauteurs, les mères serrant leurs petits contre elles. Les deux mâles se tournent autour. Soudain, le mâle dominant bondit. Son corps décrit une courbe dans les airs, jambes et bras tendus. Il se lance non pas vers son rival, mais vers la rivière. C'est une démonstration, une affirmation de sa domination sur la terre et l'eau. Son corps heurte la surface avec fracas, et l'eau jaillit vers le haut en une pluie dorée. Une seconde plus tard, il relève la tête, la crinière ruisselante et le museau plaqué contre son visage. Il nage avec une grâce surprenante, ses membres fendant le courant. Sur la berge, le prédateur reste figé. Le groupe éclate en cris, triomphe, alarme, excitation. Le mâle alpha grimpe sur la terre ferme en secouant l'eau de sa fourrure. Son nez, ruisselant et luisant, oscille comme un pendule tandis qu'il renifle et grogne. Les autres observent. Sa puissance, une fois de plus, a été démontrée. Il s'installe sous le figuier, sa respiration se calme, ses yeux se plissent. Le challenger se retire dans la cime des arbres, vaincu mais vivant. La forêt reprend son bourdonnement, le bourdonnement des cigales. Les crabes cliquettent parmi les racines. L'odeur de la pluie commence à se faire sentir. Au fil des jours, la forêt grouille de vie. C'est la saison des figues. Elles gonflent et éclatent, embaumant l'air de leur doux parfum. La troupe se déplace sans cesse, traçant des sentiers invisibles entre les arbres. Ils avancent en file indienne, chaque bond calculé. Les femelles récoltent les fruits mûrs et les transmettent à leurs petits. Le jus leur tache les mains et le visage, et leurs doux grognements de contentement se mêlent au bavardage des martins pêcheurs. Quand les fruits se font rares, ils suivent les marées et s'enfoncent dans la mangrove. Là, l'air a le goût de la saumure et les arbres se dressent majestueusement au-dessus de la vase. Les singes se déplacent avec aisance. Ses longs doigts s'agrippent aux fines branches. Les queues se balancent pour maintenir l'équilibre. Les mâles bondissent de tronc en tronc, traversant parfois l'eau libre dans des plongeons audacieux. Leurs corps massifs fendent l'air, membres étendus et ventre luisant au soleil, avant de disparaître dans la rivière dans un plouf. Les crocodiles observent d'en bas, mais les singes sont rapides. Une femelle, le ventre gonflé par la vie nouvelle, reste près des matriarches les plus âgés. Les pluies sont arrivées, abondantes, elle met bas dans le calme de l'aube, tandis que la brume flotte sur l'eau. Le petit bébé, rose et fragile, s'accroche aussitôt à son sein. La mère reste immobile. Son corps reste courbé, protégeant la nouvelle vie. Les autres se rassemblent. Ils échangent entre eux de doux murmures de curiosité et de tranquillité. Au milieu de la saison, le bébé commence à explorer. Il grimpe, trébuche et se balance de branche en branche sous l'œil vigilant de sa mère. Le groupe reste uni mais fragile. La tension monte avec la chaleur. Les mâles se battent en grognant sourdement et la rareté de la nourriture met leur lien à l'épreuve. Cependant, en cas de danger, l'unité revient instantanément. Pendant ce temps, la lumière s'estompe lentement à travers la canopée. Voici la forêt de Dipterocarpacées de Bornéo. Il est passé de l'or à l'ambre, de l'ambre au crépuscule. Les rayons du soleil descendent comme des doigts, se dispersant entre les couches de feuilles. Très haut, les branches sont suffisamment larges pour se balancer sans se casser. Là-bas, un mouvement est en train de se former, lent. Volontaire, silence absolu. Une forme magnifique au milieu de la verdure. Elle se déplace avec une grâce impossible compte tenu de sa taille roue, immense, mais au mouvement doux. Voici l'orang-outan de Bornéo, Pongo. Son pelage luit sous la lumière du soleil couchant, formant un halo brun rougeâtre qui contraste avec le vert intense des teintes. Son visage est encadré d'une longue fourrure brune. Ses yeux sont sombres, sereins et pensifs. Son bébé s'accroche à elle. Un petit amas de peluche de cuivre, les yeux grands ouverts, vigilants. Les longs doigts délicats du bébé s'agrippent aux cheveux de sa mère comme pour s'ancrer à la vie ensemble. Elle voyage depuis l'aube.
passant d'arbre en arbre à travers cette cathédrale de bois et d'ombre, à la recherche de fruits, de feuilles tendres et d'écorces gorgées d'humidité. Maintenant que la nuit tombe, la dernière tâche de la journée commence. La construction d'une maison. Il marque une pause, scrutant la cime des arbres. Une large et robuste branche de diptérocarpacées attire son regard. De ses mains habiles et fortes, il se met à cueillir des branches, des brindilles souples, des feuilles encore tendres. Il plie une branche sur la fourche et la place sous une autre. Le nid prend forme. C'est un bol de branches entrelacées qui la bercera pendant la nuit. Le bébé observe attentivement, ses petites mains imitant ses mouvements pendant qu'il joue. La leçon est tacite, transmise de génération en génération non par les mots, mais par le rythme patient de la survie. En moins de 10 minutes, le nid est prêt. C'est une plateforme si bien conçue qu'elle peut résister à la pluie, au vent et au poids. La mère s'y installe confortablement, son corps s'enfonçant dans le berceau de feuilles. Le bébé se blottit contre sa poitrine, cherchant sa chaleur. Autour d'eux, la forêt s'anime de son chœur nocturne, les cigales chantent, les grenouilles coassent dans les mares cachées, et le ululement lointain d'un hibou résonne entre les arbres. L'orang-outan ferme les yeux. La forêt reste vigilante. L'aube se lève dans une explosion de couleurs. Vert baigné d'or. Le brouillard s'enroulait entre les troncs d'arbres comme un souffle. Elle se réveille, s'étire et regarde en bas. Le sol de la forêt s'étend 50 mètres plus bas, sombre et inextricable. Regorgeant de dangers qu'elle n'aura jamais à affronter ici, elle est en sécurité. Elle cueille une figue sur une branche voisine, sa peau douce et violette, et la donne à son bébé. Le petit le renifle avec hésitation avant d'y goûter, du jus dégouline de leurs petits doigts, et la mère observe patiemment son bébé découvrir les saveurs de la forêt. Pendant des jours, ils voyagent en silence, les orangs-outans sont des animaux nomades et solitaires. Chaque adulte évolue sur un territoire aux contours flous, se croisant rarement et communiquant par de longs cris. Lorsque la nourriture se fait rare, ils prennent leur distance. Quand la forêt porte des fruits, ils s'approchent. Et maintenant, la saison de l'abondance approche, le parfum lui parvient en premier. Faible, incontestablement, durian. Ses coquilles épaisses et épineuses pendent des hautes branches comme des lanternes vertes. Elle grimpe avec agilité, sa force irradiant de ses longs membres souples. Le petit s'accroche fermement, gazouillant doucement, tandis que l'odeur s'intensifie. Elle atteint sa proie et ouvre le fruit. L'air est imprégné de son arôme doux et pénétrant. Elle mange lentement, avec précaution, ses lèvres extrayant la pulpe crémeuse de sa coquille. Le bébé la regarde puis l'imite. Ailleurs, dans la cime des arbres, d'autres se rassemblent. Pendant quelques semaines, la forêt vibre de leur présence. Ils se nourrissent, se reposent et se déplacent dans une reconnaissance mutuelle silencieuse. Ici, point de dispute. Seulement la sérénité de savoir que l'abondance est éphémère. Bientôt, chacun retournera à la solitude, guidé par l'instinct, par la mémoire, par la carte invisible des arbres fruitiers transmise de génération en génération. La mère sait quelles vignes porteront du fruit. Quels arbres fleuriront? Elle apprendra à l'oisillon à extraire l'eau de l'écorce des arbres, à tresser des feuilles en forme de coupe, à modeler la forêt à sa guise. Au fil des mois, l'oisillon prend de l'assurance. Il se balance sur de courtes distances, atterrit maladroitement et apprend à grimper à son propre rythme. Cependant, il ne s'éloigne jamais beaucoup. Pour un orang-outan, l'enfance est longue. Près de 8 années d'allaitement, d'apprentissage et d'observation, c'est l'un des processus d'apprentissage les plus lents de la nature, mais aussi l'un des plus profonds. Pendant la saison des pluies, il pleut à verse. La forêt s'assombrit, ruisselle et grouille de vie. La mère se déplace avec précaution à travers la cime des arbres détrempés, sa fourrure alourdie par l'eau. Elle se réfugie sous une branche aux larges feuilles, le bébé blotti contre elle. Elle mâche de jeunes feuilles, les yeux mi-clos, tandis que la pluie crépite doucement au-dessus d'elle. La vie est dure, mais elle endure lorsqu'elle mange un durian, les graines la blessent. Elles sont transportées sur des kilomètres avant de tomber sur un sol fertile. Quelques semaines plus tard, une pousse apparaît. La nuit retombe. La mère grimpe à un autre arbre, son bébé agrippé à elle. Le matin se lève sur la cime des arbres de la forêt tropicale dans une lueur de brume et d'or.
L'air est lourd, empli du parfum des figues et des orchidées. Des profondeurs de l'étendue émeraude s'élève un cri, pointu, résonnant. Sans équivoque, une silhouette se dessine au milieu des arbres. Les ailes déployées comme des voiles noirs captent la lumière. Le Calao rhinocéros, Bucéros. Le rhinocéros fend l'air humide, son casque éclatant, rouge et or, contrastant avec la pâle lueur de l'aube. Son bec recourbé scintille sous la lumière, lourd mais précis, un outil pour savourer les délices de la forêt. Le casque qui couronne son sommet est creux, résonnant. Une explosion de couleurs et de sons. Amplifiez vos appels. Cela lui permet de marquer son territoire et d'attirer sa partenaire. Il survole le sol, puis plonge vers un diptérocarpacé imposant. Le nid est dissimulé dans une cavité à mi-hauteur du tronc ancien. La femelle y attend, invisible. Il y a plusieurs semaines, la cavité a été scellée avec de la boue et de la pulpe de fruits. Il n'a laissé qu'une étroite fente par laquelle le mâle fait passer la nourriture. Elle est enterrée de son plein gré. À l'intérieur, elle couve ses œufs, le plumage terni par la poussière. Son monde réduit aux ténèbres et à la dépendance, il se pose sur le tronc, ses serres agrippant l'écorce glissante de mousse. Une figue pend à son bec, pourpre, mûre. Inclinez la tête, puis poussez le fruit à travers l'étroite ouverture. Une douce réponse, un croassement grave et rythmé venu de l'intérieur. L'échange dure quelques secondes. L'oiseau s'envole à nouveau, son croassement résonnant dans la forêt comme un rire. Toute la journée, il travaille sans relâche. D'arbre en arbre, il cueille des figues, des ramboutans et des fruits de palmier. Ses ailes noires et blanches scintillent au soleil, les abeilles butineuses bourdonnent autour de lui, attirées par le nectar qu'il laisse derrière lui. Chaque vol est un petit miracle de précision. Il repère les fruits au milieu d'immenses étendues de feuillage, évite les prédateurs et se fraye un chemin à travers le vent et l'altitude. À son retour, il se pose, se nourrit, chante et repart. Son dévouement est total. À l'intérieur de la cavité scellée, la femelle prend soin de ses petits. Aveugles et sans plumes, leurs cris sont doux mais insistants. Elle les nourrit avec ce que le mâle lui apporte. L'air y est chaud, imprégné du parfum de la sève et de la vie. Quand la pluie frappe le tronc, c'est comme un coup de tonnerre dans un monde clos. Elle ne peut pas voir la forêt, mais elle la sent. Les jours se transforment en semaines. Dehors, des orages se préparent. Un éclair transperce la cime des arbres. Séparation des branches. Secouer les nids pour les détacher des arbres les plus fragiles. Pourtant, l'oiseau diptère reste immobile. Le mâle endure l'averse, le plumage glissant et la vue brouillée. Il attend sur une branche plus haute, des fruits serrés dans son bec, que la pluie se transforme en bruine, puis il s'envole, fendant l'air humide pour regagner son nid. Les poussins grandissent vite. Leur corps est recouvert de plumes noires et blanches. Ils ouvrent les yeux, captant une faible lumière à travers l'étroite fente. La femelle commence à s'agiter. Elle sent le changement. Les oisillons ne sont plus confortablement blottis contre sa poitrine. Leur faim devient trop importante pour le nid. Un matin, il picore la boue sèche, brisant ainsi sa propre barrière. Le mur s'effrite en flocons, libérant un souffle d'air et le parfum de la forêt vivante. Elle apparaît maigre. Le plumage est bourriffé, le vol incertain. Pourtant, sa crête brille comme toujours. Son compagnon l'accueille d'un cri profond et vibrant. Ensemble, ils prennent soin de leurs petits, perchés côte à côte sur la large branche. Ils se relaient pour nourrir les poussins, les faisant découvrir au monde. Peu à peu, les oisillons grimpent jusqu'au bord du creux. Le mâle les appelle du haut d'une branche voisine. Ailes déployées en signe d'invitation. Un à un, ils s'élancent, maladroits, battant des ailes, découvrant les courants d'air. Les parents les suivent de près, prêts à les guider et à les protéger. Son vol est d'abord maladroit, puis assuré, et enfin joyeux. Elles se fondent dans la cime des arbres, rejoignant le mouvement incessant de la vie sur le sol forestier. Les couples de Calao forment des liens indéfectibles, retournant aux mêmes arbres année après année. Le mâle se perche une fois de plus sur sa branche préférée. La forêt resplendit après la pluie. Il lance son cri, sa voix dominant le bourdonnement des insectes. Son chant résonne au loin, un son à la fois triomphant et mélancolique. Plus en aval, la rivière est brune et gonflée. Le couple se toilette mutuellement côte à côte, leurs sabots se frôlant doucement. Ils resteront ensemble au fil des saisons.
pendant les périodes de pleine fructification et les mois de pénurie. À travers la tempête et le silence, lorsque les prochaines pluies arriveront, ils se retireront dans un autre creux et recommenceront tout à zéro. Pendant ce temps, la nuit tombe lourdement sur les forêts de Tamannegara. L'air s'épaissit sous l'effet du brouillard, avec un arôme intense de terre humide, et les fruits tombés. Des gouttes de pluie se déposent sur chaque feuille, quelque part le long d'un sentier étroit, invisible à tous, sauf aux habitants les plus discrets de la forêt. Une silhouette se déplace dans l'obscurité, lent, prudent, ancien. Le tapir de Malaisie, Tapirus. L'oiseau indicus se déplace furtivement sous la canopée, laissant échapper quelques gouttes d'eau noire sur le ventre et le dos avec un ventre blanc. Ce contraste brise sa silhouette. Pour un prédateur, il disparaît, tel un fantôme parmi les arbres. Ses petits yeux brillent faiblement dans l'obscurité. Sa trompe courte, son nez curieux et flexible, se balance doucement tandis qu'il hume l'air. Chaque inspiration lui apporte un monde d'informations. La terre humide, les feuilles froissées, les fruits qui mûrissent au loin. Depuis 40 millions d'années, les tapirs suivent ce rythme mangé en toute tranquillité. Marcher avec prudence, ils disparaissent au premier signe de menace. Il s'agit d'une femelle grande et robuste, à la peau épaisse et glissante à cause de la pluie. Chaque pas s'enfonce légèrement dans la boue molle d'un sentier forestier jadis foulé par les éléphants et les tigres. La nuit bourdonne autour de lui. Des grenouilles coassent dans les flaques d'eau, des insectes bourdonnent dans la chaleur humide, le léger sifflement de l'eau ruisselant de la cime des arbres jusqu'au sol. Elle baisse la tête, ses lèvres se courbant autour d'un bourgeon tendre mâché lentement. Sa saveur est fraîche, intense et pure, puis un autre. La forêt est luxuriante après la pluie, et elle sait où se cachent les nouvelles pousses, le long des ruisseaux, sous les troncs d'arbres tombés au pied des palmiers. Son tronc court explore le sol, retourne les feuilles, découvre une touffe de fougères. Elle nourrit méticuleusement, presque comme dans un rêve, ne s'arrêtant que pour écouter. Un son rompt le rythme, faible. Un murmure entre les branches, ses muscles se contractent. Calme, son tronc se dresse, humant l'air une dernière fois. L'odeur annonce le danger. D'abord, il reste immobile. Puis, dans un mouvement lent et silencieux, il s'éclipse, disparaissant dans l'ombre. Quand le murmure se fait à nouveau entendre, il a disparu. Sa silhouette noire et blanche s'évanouit dans l'obscurité de la forêt. Il se dirige maintenant vers la rivière. Les tapirs préfèrent les berges des rivières, les lisières des marais, pratiquement partout où la forêt rencontre les eaux de crue. Au détour de la rivière, elle s'avance sur la berge. L'eau est fraîche et lui caresse les flancs. Sa peau scintille légèrement sous la faible lueur argentée de la lune. Elle s'enfonce de plus en plus profondément, se submergeant complètement. L'eau supporte son poids. Les poissons se dispersent. Pendant un moment, il flotte, à moitié rêvant. La natation me vient facilement. Elle se déplace avec une grâce inattendue, son corps allongé glissant entre les racines immergées. Elle traverse jusqu'à la rive opposée, grimpant là où pendent les lianes. Ses sabots trouvent prise dans la vase. Elle s'ébrouilla, projetant des gouttes d'eau en arcs lumineux. Au cours de son voyage, son chemin croise d'anciens sentiers. Les tapirs sont solitaires. Les rencontres avec eux sont rares et brèves. Il s'arrête près de l'un d'eux, inclinant la tête pour l'observer. Le message est simple. Un autre tapir est passé par là, peut-être il y a quelques jours. Un mâle, sans doute. Il reste un moment, puis reprend son chemin. La forêt change au fil des saisons. Et les pluies font déborder les rivières, transformant les plaines en lacs. En cette saison, elles s'aventurent plus loin. La terre s'adoucit, l'air est chargé de décomposition et de renouveau. Les fougères se déploient, les pousses jaillissent du sol. Une végétation nouvelle apparaît le long des sentiers inondés, fraîche et tendre. Des semaines plus tard, il découvre une clairière abritée, cachée parmi les bambous. Ici, sous les troncs penchés, elle met bas. Les petits sont minuscules, leur corps rayé et tacheté comme un melon sauvage. Ce motif imite la lumière du soleil filtrant à travers les feuilles, un camouflage parfait sur le sol moucheté. La mère pousse doucement ses petits hors de l'eau avec sa trompe. Le veau se lève, vacille et se repose contre son flanc. Elle reste immobile, en attente.
Pendant des jours, il reste dans l'ombre. Le poussin se nourrit souvent, à l'abri des regards indiscrets. La nuit, il sort brouter et rentre toujours avant l'aube. Ses rayures scintillent dans la pénombre. Ce camouflage est temporaire et finira par disparaître bientôt. Ses lignes disparaîtront. Abandonner la division nette entre noir et blanc. Le signe de l'âge adulte. Au fil des semaines, le veau et son petit commencent à errer ensemble. Le veau apprend les sentiers entre les rivières, l'art du silence et la signification des odeurs. Il voyage surtout la nuit, évitant les espaces ouverts et restant près de la végétation. De temps à autre, la mère s'arrête près d'un arbre familier. Elle frotte son flanc contre l'écorce, laissant derrière elle sa signature musquée. La nuit recouvre à nouveau la forêt malaisienne comme un linceul de velours. L'air est chaud, épais, une vie rythmée par les murmures de la vie nocturne, le murmure des feuilles, le bourdonnement des insectes, le lent goutte à goutte de l'eau des cimes des arbres jusqu'au sol, le long d'un sentier étroit où les racines s'entremêlent et où la terre exhale une odeur de décomposition. Une petite créature se déplace, volontaire, silencieux, ancien, le pangolin de Sunda, Manis. Le javanica est une créature unique en son genre. Il émerge des sous-bois, son corps formant une mosaïque d'écailles imbriquées qui luisent faiblement au clair de lune. Chaque écaille s'emboîte parfaitement dans la précédente comme une armure, des dorés et des bruns sourds sous la faible lueur. La petite tête du pangolin se penche en avant, son long museau reniflant l'air. Il perçoit des effluves et une sensation de chaleur. À chaque pas lent et traînant, ses griffes recourbées s'enfoncent dans la terre humide. Il s'arrête près d'un tronc d'arbre tombé, renifle à nouveau l'air, puis entame son voyage nocturne. Les griffes creusent. L'écorce se fendit sous sa pression. En contrebas, une termitière est éparpillée. Le pangolin baisse le museau et déploie une longue langue luisante, fine comme un roseau, enduite d'une salive collante. Il explore les galeries, les nettoyant minutieusement. Les fourmis le mordent et s'accrochent, mais le pangolin reste imperturbable. Ses paupières se ferment hermétiquement, sa peau est imperméable. Il se nourrit sans cesse, et le claquement léger de ses griffes, ainsi que le bourdonnement discret des insectes sont les seuls sons qui résonnent dans l'air immobile. Depuis des millions d'années, les pangolins chassent ainsi, gardiens silencieux de l'équilibre, préservant l'harmonie du monde des insectes. Ce soir, il passe du tronc au monticule, puis à la racine. La lune monte plus haut. La rosée s'accumule sur ses écailles. Une brise se lève, emportant avec elle l'odeur lointaine d'une menace plus imposante. Un prédateur instantanément, il se fige. Tous ses muscles se contractent, ses narines se dilatent. Il hume l'air à nouveau. Une ombre passe, faible, incertaine, peut-être une civette, peut-être un hibou au-dessus de lui. Le pangolin attend. Puis, lentement, elle commence à s'enrouler. Sa tête se rétracte, sa queue s'enroule sur son corps et ses écailles se resserrent en une sphère vivante. Les plaques s'imbriquent, formant un bouclier parfait. Puis l'ombre se dissipe et le pangolin se déploie à nouveau. Il poursuit son chemin, indemne maintenant, il grimpe, s'accrochant à l'écorce avec ses griffes tandis qu'il escalade un arbre penché. La queue préhensile du pangolin s'enroule autour du tronc pour maintenir son équilibre. Plus haut, il repère une autre termitière, agrippée à une branche comme de l'argile. De nouveau, ses griffes s'y enfoncent. Sa langue glisse profondément, extrayant la proie en de minuscules filaments invisibles. Prenez seulement ce dont vous avez besoin. Lorsqu'elle est satisfaite, elle descend en lente spirale, déroulant sa queue derrière elle comme une vigne. Sa vie est un secret qui se dévoile entre le crépuscule et l'aube. Pourtant, ce secret ne l'a pas protégée de la seule menace que son armure ne peut repousser loin d'ici. Des pièges humains jalonnent les vieux sentiers. Des contrebandiers se faufilent dans les sous-bois, armés de collets et de cages. Les écailles de pangolin sont prisées comme faux remèdes. Ils en ont fait le mammifère le plus braconné au monde. Mais ce soir, celle-ci survit, elle se déplace librement sous des arbres centenaires. À minuit, elle atteint une clairière où le clair de lune se reflète sur le sol. Là, une femelle s'arrête près d'un creux. De sa queue émerge une petite silhouette, son petit. À peine âgé d'1 mois, ses écailles sont lisses, pâles comme du bois poli.
La mère s'accroupit, laissant le petit descendre. Il renifle le sol, maladroit et curieux. Mère et petit cherchent de la nourriture ensemble. Le jeune pangolin imite ses mouvements, grattant faiblement une bûche pourrie. Lorsqu'un coléoptère s'enfuit, il frémit puis suit le mouvement avec fascination. La mère poursuit sa lente recherche circulaire, sans jamais s'éloigner. Tous ses sens sont en éveil. Attentif au moindre bruit du petit, au bruissement de ses minuscules griffes contre l'écorce. Au moindre danger, qu'il s'agisse du craquement d'une brindille ou d'un changement de vent, elle serre de nouveau le bébé contre sa queue. Ensuite, il la roule jusqu'à former une sphère compacte et sans joint. Pendant la saison des pluies, la nourriture abonde en forêt. Les pluies apportent une nouvelle vie. Plus de fourmis, plus d'abris, plus d'arbres fruitiers. À l'aube, elle se réfugie sous une racine. Là, la terre est fraîche, sèche et sûre. Elle se blottit, son petit contre sa poitrine. Autour d'elle, les gibbons croassent dans la cime des arbres et les cigales se taisent. Le pangolin ferme les yeux. La lumière du soleil caresse ses écailles, y faisant briller faiblement comme du bronze. La nuit venue, il se lèvera à nouveau, comme il l'a fait pendant d'innombrables générations. La marée respire au matin. Dans la pénombre qui précède l'aube, les mangroves demeurent. Les racines sont enchevêtrées comme de vieilles mains. L'eau est sombre et cristalline, quelque part sous ce miroir, une forme attend. Il n'a pas bougé depuis des heures. La surface est calme, elle ne révèle rien. Seule une légère traînée de vase trahit sa présence. Le murmure d'une queue qui bouge à peine perceptiblement. Le crocodile marin, Crocodilus, l'escargot Porosus est resté pratiquement inchangé pendant des millions d'années. Sa peau est une forteresse d'écailles, d'un bronze foncé, moucheté d'or pâle, qui se fond parfaitement dans l'obscurité de l'estuaire. Quand le courant l'emporte, la rivière elle-même semble se déplacer avec elle, les yeux à moitié hors de l'eau, les narines à peine visibles. Il observe. Un macaque descend des branches de la mangrove en gloussant doucement. Il scrute la rive et se penche pour boire. Un instant, la forêt retient son souffle. Soudain, l'eau se fend. Une vague d'énergie brise le calme, une explosion violente et maîtrisée. Le cri du singe se perd dans la rivière. Puis, le silence revient, aussi soudain que l'attaque. Seules des ondulations marquent l'endroit où prédateurs et proies ont disparu. Le crocodile replonge, gueule serrée, et disparaît dans le calme plat. Sous l'eau, la proie se débat encore, tandis que des bulles remontent à la surface. Le crocodile attend, agrippé fermement, jusqu'à ce que le mouvement cesse. Puis, d'un mouvement brusque, il déchiquette sa proie, se nourrissant en silence à l'aube. Le jour, le reptile se retire dans les eaux peu profondes, glissant sur un banc de vase réchauffé par le soleil. Son corps massif et cuirassé luise sous la lumière tropicale. Le sel forme des croûtes sur ses écailles, comme du givre. Sa bouche s'ouvre en grand et la chaleur s'évapore de sa gorge. Immobile comme un tronc d'arbre, il se prélasse au soleil sans ciller, son cœur bat difficilement. Il peut rester des semaines sans manger, des mois sans bouger. Lorsqu'il agit, c'est avec détermination. L'estuaire se modifie au gré des marées, amenant l'eau salée à l'intérieur des terres, remettre de l'eau douce à la mer. Le crocodile se déplace avec aisance entre les deux mondes. Les poissons s'éparpillent sur son passage. Les périophthalmes trouvent refuge. Même les requins bulldogs se soumettent à sa loi. Lorsque les pluies provoquent le débordement des rivières, les femelles montent la garde. Le long des berges dissimulées, elles se glissent jusqu'au rivage. En déplaçant lentement leurs pattes postérieures, ils construisent des monticules de végétation. Ce sont des nids qui réchaufferont ses œufs grâce à la chaleur dégagée par la décomposition. Dans ce berceau secret, elle dépose sa couvée, des œufs ovales d'ivoire profondément enfouis. Pendant des semaines, elle les protège, tapis à proximité. Lorsque la saison sèche atteint son apogée et que le niveau de la rivière baisse, le moment est venu, de petits cris étouffés et urgents s'élèvent du sable. La mère se déplace, déterrant le nid avec un soin qui défie sa taille. Un à un, les petits émergents, répliques parfaites de leur espèce, chacun ne dépassant pas la longueur de son museau. Il les saisit délicatement dans sa gueule et les transporte jusqu'à l'eau. Mais le voyage jusqu'à la rivière est périlleux. Des varans rôdent sur les berges, les hérons attendent, même l'eau recèle des dangers, de vieux crocodiles attirés par l'agitation de la vie. Nombre de nouveau-nés ne survivront pas à la journée.
Ceux qui y parviennent se faufilent parmi les roseaux et les bras morts, se nourrissant d'insectes et de crevettes, et apprenant les techniques de furtivité propres à leur lignée. Les années passent, les survivants grandissent, se nourrissant d'abord de poissons, puis d'oiseaux, et enfin de cerfs. À chaque mue, leurs écailles se durcissent, à chaque proie, leur patience s'aiguise. Ils deviennent le reflet de leur mère. Les plus grands mâles s'approprient des portions entières du fleuve. Les combats sont rares, mais d'une violence inouïe. Éclaboussures tonitruantes, mâchoires qui s'entrechoquent, queues qui fouettent l'eau dans un chaos indescriptible, le perdant s'en va, blessé et humilié, laissant régner le vainqueur. À marée montante, le grand mâle s'aventure en mer. Sa silhouette imposante fend les vagues. Il nage sur des kilomètres depuis l'embouchure du fleuve, guidé par les courants et la salinité, et revient toujours regagner son trône dans la mangrove. Rares sont les créatures qui maîtrisent aussi bien la terre que l'océan. Des côtes d'Andaman au fleuve de Bornéo, leur espèce persiste. Un nouveau jour se lève. La rivière se réveille à nouveau avec le soleil. Le brouillard s'accroche à l'eau comme un souffle, se tortillant parmi les roseaux enchevêtrés. Une vaguelette trouble le calme. Puis un autre des profondeurs émerge d'élégantes têtes. Des yeux brillants, moustaches mobiles. Une fourrure qui luisait de la lumière dorée de l'aube. Loutre lisse, l'utrogale. Les diamants mandarins, Perspicillata, sont déjà en action. Leurs corps sont longs et musclés. Leur pelage brun brille d'un éclat particulier et leurs queues sont épaisses comme des gouvernails. Ils planent à l'unisson, une famille unie par l'instinct et le jeu. En dessous d'eux, les poissons scintillent en banc. Les loutres se rassemblent, s'étalant en éventail. La femelle dominante émet un petit cri aigu, elle plonge. Des bulles s'élèvent en nuages, tandis que leur corps fend de l'eau. Les poissons s'éparpillent, mais les loutres les guident avec précision vers le rivage. Les jeunes s'engagent trop tôt, rompant les rangs. Les adultes les corrigent d'un léger sifflement, puis c'est le chaos. Ils attaquent. L'eau explose en éclairs de mouvement, les mâchoires se refermant sur les nageoires qui battent. Une loutre surgit, un poisson fermement agrippé le secoue à 2 reprises et le lance à un petit qui l'attend. Le chiot le lâche maladroitement, le perd de vue, puis court après, la mère émet un trille. La loutre à pelage lisse n'est pas une chasseuse solitaire. Sa vie est basée sur le travail d'équipe et la camaraderie. Chaque proie nourrit le groupe. Ils partagent leur butin sur un banc de sable, allongés côte à côte, le ventre au soleil. L'un toilette l'autre, peignant son pelage humide avec ses dents. Un autre est allongé sur le dos, les jambes plaquées contre le ciel. À midi, l'air s'épaissit. Les loutres se réfugient à l'ombre d'un terrier recouvert de racines, creusé bien au-dessus de la surface de l'eau. Là, les petits se reposent, dodus et encore tout doux, leur pelage encore soyeux. Ils se blottissent contre le ventre de leur mère en gémissant doucement. Le père monte la garde à l'entrée, toujours vigilant. Même ici, le danger rôde. Pythons, crocodiles et varans. Tous saisirent l'occasion, mais les loutres sont vigilantes, et ensemble, rares sont les rivaux qui osent s'approcher. À la tombée du jour, les nuages s'amoncellent. L'odeur de pluie s'intensifie. La mousson arrive, temps des inondations et des changements. L'eau va monter, inondant les berges et submergeant les tanières. Les loutres le pressentent avant même la première goutte. Dès l'après-midi, elles remontent le courant. Leur nouvelle tanière se trouvera sur les hauteurs, où les racines s'enracinent et où le grondement du courant est atténué. Quand les pluies arrivent, elles arrivent avec fureur. Des nappes d'eau estompent les contours de la forêt, transformant le monde en un miroir. La rivière gonfle, engloutissant roseaux et sentiers. Pourtant, les loutres nagent sans effort à travers les champs inondés, leurs silhouettes fuselées fendant la tempête. Pour les chiots, c'est à la fois un jeu et un danger. Le courant les met à l'épreuve. Les mères les guident de doux coups de museau et des cris, les entourant lorsqu'un autre est à la traîne. Ils apprennent vite, ils n'ont pas le choix. En cette saison d'abondance, la rivière grouille de vie. Des crabes se faufilent entre les racines, des poissons-chats pullulent dans les herbiers submergés, les loutres chassent en groupe dans des eaux tumultueuses. Dans le torrent, où d'autres créatures peinent à survivre, ils prospèrent. À la tombée de la nuit, ils regagnent leur tanière, trempés mais apaisés.
La forêt environnante résonne du chant des grenouilles et des cigales. Les petits se blottissent contre leur mère, leur petit corps se soulevant et s'abaissant au rythme de sa respiration. Dehors, le niveau de la rivière monte fortement. Mais à l'intérieur, tout est calme. Les jours passent, les pluies se calment. La rivière commence à descendre. De nouveaux îlots de vase scintillent au soleil. Les roseaux, verts et frais, explorent chaque recoin, marquant leur territoire avec une insistance espiègle. Les jeunes nagent désormais avec assurance, leurs plongées profondes et assurées. L'un tente de dérober la proie d'un autre. La dispute se transforme en une course-poursuite qui se termine par une chute joyeuse. Les adultes regardent. Pour les loutres, le jeu est une répétition générale pour la survie. À l'arrivée de la saison sèche, la famille descend le cours d'eau. Elle connaît chaque méandre, chaque berge érodée, chaque cachette dans les roseaux où se dissimulent les proies. Au crépuscule, la lumière se teinte de bronze. La famille nage ensemble, côte à côte, la tête à peine hors de l'eau. Une dernière plongée, une vague de bulles, et ils disparaissent dans les profondeurs. Quelques instants plus tard, ils refont surface, secouant l'eau de leur fourrure, leurs moustaches luisant comme des filaments de lumière humide. Ils gazouillent et bavardent. À la tombée de la nuit, ils regagnent le rivage où ils se reposent, blottis les uns contre les autres. Le clair de lune scintille sur leur dos lisse. L'un d'eux bâille. Un autre caresse un chiot avec son museau. La forêt se tait. Le brouillard descend lentement. Elle s'enroule entre les racines et s'élève à travers le réseau complexe de la canopée piégée parmi les branches où la nuit retient son souffle. La forêt semble vivante, mais en même temps complètement immobile. Chaque feuille brille du souvenir de la pluie. Les cigales se taisent. Les grenouilles s'arrêtent au milieu de leur chant. Puis, le mouvement, lent, volontaire, quasiment invisible. Ici, sous une lune pâle, deux petites braises rougeoient, ils se profilent dans l'obscurité, patients, sans cligner des yeux. Ce sont les yeux d'un lori lent de Bornéo, Nycticebus. Menagensis, son corps reste immobile, pas plus gros que celui d'un écureuil, avec une fourrure tachetée de gris et de brun qui se fondent dans l'écorce. Seul le faible souffle de sa respiration trahit sa vie. Chaque muscle attend, enroulé sur lui-même dans la discipline de l'immobilité. Un papillon de nuit voltige en contrebas, attiré par le faible clair de lune sur la rosée. Le lori incline la tête, les yeux grands ouverts et fixes. Il se met en mouvement, lent comme la sève, délibéré comme le temps. Chaque membre s'étend vers l'avant avec la grâce d'une patience acquise. Il se fige, puis se rapproche de quelques centimètres. Pour le lori, la vitesse est synonyme de danger, l'immobilité, de survie. Lorsqu'il attaque enfin, c'est un mouvement imperceptible. Le papillon est pris entre ses doigts délicats. Le lori soulève sa proie, le visage rond, serein, impassible. Il ouvre la bouche, dévoilant ses petites dents acérées. Une morsure, un tremblement, puis le silence. L'insecte disparaît dans l'appétit insatiable de la forêt. Mais sous ce prédateur placide se cache un secret. Une arme que peu de mammifères possèdent à l'intérieur de ses coudes, de minuscules glandes émettent une faible lueur. En les léchant, il mélange la sécrétion à sa salive. Cela crée du poison. La morsure de cette créature lente brûle, enfle et peut tuer. Il n'y a aucun danger ce soir. L'air de la forêt vibre du chant des cigales. Bien en contrebas, une rivière serpente dans l'obscurité. Le lori se remet en mouvement, glissant le long d'une liane qui s'étend entre les arbres, s'y agrippant silencieusement de ses orteils. Il s'arrête pour boire la rosée sur une feuille. Une figue mûre pend à proximité. Le lori la mordille doucement, et le jus coule le long de son menton. Fourmis et moustiques l'assaillent. Mais il les accueille avec plaisir, se nourrissant aussi bien de fruits que d'insectes. Tout autour, le danger rôde, la descente silencieuse d'un hibou, l'ascension nerveuse d'une civette. Mais le lori peut se camoufler dans le feuillage. Même les feuilles ne bougent pas. À travers la cime des arbres, un cri flotte dans la nuit, aigu, fluctuant comme une note cristalline. Un autre lori. Le son se répète, doux et mesuré. Le premier répond. L'échange est bref mais clair. Leurs voix définissent un territoire et un sentiment d'appartenance. Quand les figues abondent, ces chansons emplissent la nuit. Quand la pénurie survient, le silence s'installe.
Tout au fond de la cime des arbres, une femelle lorie s'agite. Son petit, blotti contre son ventre, a le pelage pâle et les yeux immenses. Elle se lèche l'intérieur des coudes, puis toilette son bébé, enduisant son pelage d'une fine couche de venin. L'odeur est âcre, contre nature. Les prédateurs reculent face à cela. Le jour, elle dort blottie contre son petit, enlacé à sa queue, immobile contre une branche. Leurs silhouettes se fondent dans l'écorce, une illusion parfaite. À la tombée du jour, elle se lève, son petit agrippé à son dos, et se déplace entre les arbres. Chaque soir, il apprend la prise, l'équilibre, le silence. Parfois, il le laisse tranquille. Les tempêtes viennent de la mer. Le tonnerre gronde au-delà des collines. Les loris résistent, s'accrochant désespérément, tandis que la pluie fouette la cime des arbres. Leur pelage s'assombrit, trempé, mais ils restent immobiles, les yeux mi-clos. Quand l'orage se calme, la forêt s'illumine, ruisselante, vivante, renaissante. Les grenouilles coassent, les lucioles scintillent, le lori reprend son lent pèlerinage. Plus bas, le sol forestier grouille d'activité. Des serpents se faufilent entre les racines, des sangliers retournent la boue, des coléoptères creusent de profondes galeries, mais le lori reste en surface. Avant l'aube, la mère trouve son lieu de repos, un berceau entre deux branches, tapissé de mousse. Elle se recroqueville, son bébé pressé contre son menton. Au lever du soleil, il s'estompe dans le silence. Pas très loin, par-delà les eaux sombres qui séparent Bornéo et la Malaisie péninsulaire, un autre fantôme s'agite. L'air est imprégné d'odeurs de pluie et de résine, lourd sous une lune qui scintille parmi les feuilles agitées. Tout en haut des arbres, quelque chose change. Un tourbillon de fourrure, un léger étirement de la peau. Une forme se détache du tronc et s'élance dans le vide. Silencieux, facile. La nuit l'emporte puis il le rend. Une ombre qui glisse. Lémurien volant de Sunda, Galeopterus. Malgré son nom, le colugo, Eucalyptus variegatus, ne vole pas et n'est pas un lémurien. Il s'agit en réalité d'un colugo, un mammifère planeur. Une petite forme tachetée s'accroche au tronc d'un figuier, se confondant avec l'écorce du moins, jusqu'à ce qu'elle cligne des yeux. Son corps est plat. Son pelage est orné de motifs gris et bruns, l'imitation parfaite de l'ombre et du bois. Entre ses membres s'étend une membrane délicate, fine et élastique. Le colugo se penche en avant, tâtant le vent, puis il bondit. Un instant, il retombe. Puis l'air le rattrape. La membrane se tend, transformant la chute en vol. Il glisse, en douceur et en silence, sur 50 mètres d'espace ouvert. La forêt en contrebas se fond dans une brume de feuilles argentées et de troncs sombres. Le colugo se redresse d'un léger coup de queue, tel un cerf-volant vivant. Il se pose silencieusement contre un autre arbre. Puis il grimpe, lentement mais sûrement, ses griffes s'enfonçant dans l'écorce. Près de la cime des arbres, il trouve des feuilles tendres et commence à s'en nourrir. Chaque bouchée est précise, délicate. Son univers est un circuit d'arbres. Un labyrinthe vertical que l'on parcourt par instinct et par mémoire. Il mange, il glisse, il grimpe et il se cache. Dans un autre arbre, une femelle colugo tient son petit. Celui-ci s'accroche à son ventre, caché parmi les replis de sa membrane ondulante. Ils ne font qu'un, tâtonnant dans l'air, puis bondissent. Ensemble, ils planent, un seul cœur, un seul mouvement. Lorsque les tempêtes arrivent, elles s'accrochent fermement au tronc d'arbres. Lorsque le ciel se dégage, ils reprennent leur route. Au fil des saisons, les fleurs éclosent. Le nectar s'écoule des bourgeons. Les colugos les suivent, laissant derrière eux un sillage de douceur dans la cime des arbres. Ils taillent les feuilles, dispersent les graines et, ce faisant, préservent la forêt de toute vie. Avec le temps, le jeune homme apprend à planifier. Il hésite, parce qu'au bord d'une branche, la mère attend tout près, un souffle, un bond. La membrane s'étire, s'accroche et retient. Un instant, le poussin vacille, puis se stabilise. Le vol se poursuit. La forêt accueille une nouvelle ombre. À l'aube, les colugos disparaissent. Ils s'accrochent fermement à l'écorce, leurs fourrures se font dans le lichen, leurs corps pressés les uns contre les autres. Voilà à quoi ressemble la vie ici, en Malaisie. Prudent, adapté, comme nulle part ailleurs, comme nulle part.